Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdianos spadjado na tudo canto do mundo. Hoje es vídeo li ta bai direcionado pa um processo ki ten ki ba fazedu un auditoria sobri Kabu Verdi Interilhas. So kel-li ki N sa ben fala oji. I tanben, pur kauza di Kabu Verdi Interilhas, Ulisses Correia Silva labanta un prusesu kontra Voz di Povu. Agora, N tene uns tópikus li Pa nu en sklarese tudu es kiston li, purki es mudansa di guvernu di Francisco pa pasa pa primeru ministru é un prusesu di transformason di Kabu Verdi i di luta kontra kurupson ki izisti, ki é kuadrilhas di pesoas ki distrui Kabu Verde, ami N fala nhos di golpi golpi institusional. Golpi institusional foi implimentadu a muitu tempu na Kabu Verde. Antis di Guiné-Bissau dada kel golpi di stadu li, Kabu Verdi dja dada golpi di institusional a muitu tempu, anus des guvernason di 10 anu di Ulisses Correia Silva ki inda ka diskubrida. Agora, ku es mudansa li ki nu sa ta lutaba nos tudu pa muda guvernu, Luta di voz di povu é ka muda guvernu. Luta di voz di povu N tinha konviksãu ki guvernu ex guvernu di Ulisses Correia Silva é un guvernu kuruptu. N grita keli en várias vezes i en vozes altas i txeu algen Txoma-m famílias, amigus, konhisidus ta tenta da-m konsedju pa N ka pâpia pamodi es é governanti. I es situason li di luta ki nu faze pa muda govérnu di Kabu Verdi, é ka muda govérnu di Kabu Verdi, é ben fiskaliza tudu ki govérnu sesanti di Ulisses Correia Silva faze. N ka sta ben pâpia di TSV, N ka sta ta ben pâpia di CNE, pamodi N ten un live di CNE. Di NPS, N tene di Nozi, N tene monti live ta ben, purki Nozi tanbe labanta un prusesu. Nton, será ki tudu kes prusesu ki levantadu, será ki N tinha razon? Será? Nu ben analiza es live li, gentis, pa tudu algen konpartilha. Purki nha vida fika en kauza na es luta pa Francisco Carvalho ser primeiro ministro di Kabu Verdi pa ben luta kontra korupson i un Kabu Verdi para todos. Purki mi N ka pudi fika paradu mon kruzadu pa N dexa nha kazus ki sta na tribunal fika, ker dizer, dja skesedu. Nau! E ka ta skesedu. N ta pripara N ta ba Kabu Verdi na mumentu sertu pa N ba difende nha interesi, si for prisizu di labanta un prusesu tanben kontra ken ki labanta un prusesu, tantu Nozi komu Ulisses Correia Silva i komu tanben a dona Lígia ki lebaba mi ma el djuntu ku Péricles. Purki Kabu Verdi ta muda é ku kuandu nu labanta nu difende nos direitu. N pode ka ser juíza, N pode ka ser adivogadu, ma nha jenti, di stupidez go N ka ten. Kel-li go N ta garanti nhos. Nton, nhos tudu nhos konpartilha es vídiu pa mi N kumesa es vídiu. Purki es luta li, kantu Dona Lígia leba-m pa pa tribunal, Pericles i Alex ka primeira ex primeira dama é pamodi N sa luta pa Kabu Verdi é Pericles ki leba tudu es dukumentason ta fla ki Carlos Fonseca tinha 2 pasaporti 2 nasionalidadi é ka Alex Alex ka kria kela nton dona Lígia labanta-m un prusesu i kaba e txoma-m di ditratoris di mintirozis, di, di, di algen ki ta sta tras di internet, tras di kel-li. Nton, tudu kel-li. Será ki é stratéjia ki pulítikus ta ranja pa silensia povu di Kabu Verdi? Nhos spera-m konpu i N poi ar kondisionadu pamodi kel vídiu li é muitu karagadu. Ami N ka sa ben dexa prusesus di meu fika na tribunal. Tudu kes algen ki fla-m ki N tinha medu, agora go nhos ta ben odja. Nhos ta ben konxe kel vós di povu li, purki mi N sa ben luta pa nha direitu. Si abo bu ka ta luta pa bu direitu, é bu prubléma, má mi N sa ben luta pa nha direitu, purki N ka ta dexa ninhun pulítiku subi asima di mi. Pulítiku é servidor di povu, pulítiku é ka donu di povu. Nhos sa ta obi? Nton nhos konpartilha, nhos ba ta txoma algen, nhos tega algen, nhos txoma. Es vídiu li ta sirvi pa izénplu di tudu kabuverdianus. Xa ba ta mexe na konputador, purki inda N sta na viajen. N sta na viajen pa N ba graduason di nha fidju. 3 dia fora di kaza na viajen, 2 dia di viajen di bai, 2 dia di viajen di ben. Nhos imajina. Bu ta tra, bu, é, é un, é un loucura, bu fica. Não, é terça, quarta, quinta, sexta, 4 dia. Nhos imagina. Nhos compartilha, nhos txoma alguém dentes. Nhos espera de mim pôr ar condicionado. Gentis, dja-m ben. Nhos diskulpa-m pamodi N sta na viaja. N ten ki, N ten ki tra ténpu pa N faze live purki na viaja bu sabe ten ténpu di dexa otel. Ke di li poku ténpu N ta dexa otel purki é régra pa N kontinua nha viaja. Agora nu ben fala sobri es kiston. Es vídiu li e ten ki ser vistu pa tudu majistradus di Kabu Verdi, e ten ki ser vistu pa tudu juizis di Kabu Verdi, e ten ki ser vistu pa tudu pulítikus di Kabu Verdi, pa tudu diputadus, pa tudu ministrus, menbrus di guvernu, es mesmu, tudu elite i tudu tanben i klasi média ki é funsionáriu, prufesor, infermeru, algen ki ta trabadja na banku, na tudu, i tanben pa tudu koitadu i tanben pa diáspora, purki es vídiu li. Es sa ta ben difende interesi di meu, mas é interesi di bo tanben, purki senpri bu foi intimidadu. Pur isu ki txeu algen ki apoia es kanpanha li, txeu ka da rostu. Txeu algen fika ku medu. Pamodi governu di mpd di Ulisses Correia Silva e intimida algen ti na tilifoni. Es intimidan di morti, es intimidan di kadia, es intimidan di dan pankada, es intimidan ki N ka pode txiga Kabu Verdi. Nton é un monti sufrimentu. Es intimidan di nha mai ki es fla mata, di mininu ki N viola, tudu koiza ki foi. I tudu kel-li ta da prusésu. Ku próva, tudu kel-li ta da prusésu i prusésu grandi. I Abraon Vicente txoma-m di psikopata li na Mérka. Pamodi Francisco ka ba live na T, TA, T, TVA i e ba un live ku un tal di un psikopata rekonhesidu na, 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 na Mérka komu un duenti mental. Tudu kel-li e ta da prusésu. Tudu koiza ki N fladu. I tanben Alcides de Pina tanben txoma-m di un doidu, di un algen psikopata, e fla, e uza kes termus la. Nton, live di oji N sa ta ben fala pa kes tubaron. N ka sa ta ben fala di Txitxaru. N ka sa ben fala di Luís Carlos. N ka sa ta ben fala di. Di Alcides, N ka sa ta ben fala di Isa Costa, pamodi pa mi es é un txitxaru, purki a es es ka ten ninhun puder sobri distrui Kabu Verdi. A es é mininu pô mandadu. Milísias dijitais di Ulisses Correia Silva. I Ulisses Correia Silva, subi volumi di bu tilifoni, abri bu tilifoni bu ben obi kon todas as letras kuzê ki N sa ta ben papia. Purki es asuntu li é sériu. É asuntu di Stadu di Kabu Verdi. Purki bu foi pior, non pior, bu foi anti-dimokratiku i bu kontribui pa kofri di Stadu di Kabu Verdi entra en kolapsu. Pamodi ami N ten informason ki abo bu ka ten noson. Kabu Verdi sta na hit di bora. Hit di bora ker dizer dja txiga fundu ki ka ten braku di bai mas i ningen ka sabi situason. Nu ben kumesa nos live gosi. Primeru di tudu N ta kumesa pa nha pesoa. Ki N foi levadu a tribunal, N sa fala spesifikamenti di Ulisses Correia Silva kantu el faze pa nos, kel-li spesifikamenti na prusesu ki N fala sobri Onda Amarela publika i dos ves, el publika un ves ta fla ki Ulisses é asionista maioritáriu. I tanbê Onda Amarela publika sugundu vês pa kenha ki ta prova o kontráriu pamodi Ulisses é ka asionista maioritáriu. Ami N pega na publikason di Onda Amarela un dibati sobri es purki ami N ta lê pur entre linhas. Nton N faze un vídiu ta baziandu na u ki u ki I u ki u ki Onda Amarela papia. N ka sta ben li kumentariu pamodi sinon nha ta distrai-m. Nton nu ben kumesa nos live. Primeru di tudu, kual é razon di ex-primeru-ministru Ulisses Correia Silva leva-m tribunal? N sta faze nhos es pergunta li. Kual é razon ki nos ex-primeiro-ministro Ulisses Correia Silva leva voz di povo pa tribunal? Kel é primeira questão. Voz di povo mata? Não. Voz di povo é traficante di droga? Não. Voz di povo viola menino? Não. Voz di povo rouba estado di Cabo Verde? Não. Kuzê ki voz di povo faze? Ki Ulisses Correia Silva leba Voz di Povo pa tribunal. Kuzê ki Voz di Povo faze? Purki N sa ta ba luta kel-li, purki Kabu Verdi interu sa ben spludi. Prublema sta gravi. Ten ki ben analizadu tudu pontu. I ami N lebadu tribunal pa xefi di kuadrilha di guvernu di Kabu Verdi. N pa N perde tenpu. Djenti, son sa ta sai. Son sa ta sai, nhos fla-m si son sa sai. Son sa sai, nhos fla-m si son sa sai, nhos da dedu pa altura pa N pode papia midjór. Tudu algen pa da dedu pa altura pa mi papia midjór, purki prugrama di Voz di Povu é ka stadual, má é un prugrama ki ten un benefísiu inpurtanti na troka di mentalidadi di kabuverdianu. Li é ka di fofoka, nau. Anos é ka vídiu di fofoka. Ok, nu kontinua. Kual é razon, nhos ki sta li na live pa nhos skrebe Pa N ka sta lé kumentáriu, nhos skrebe, nhos ta interlasa entri nhos, ta intriaji entri nhos sobri partisipason na live di nhos opinion. Nton, nhos kumenta, nhos da nhos opinion. N ta faze nhos en primeira pergunta. Primeira pergunta, Kual é razon di ex-primeiro-ministru Ulisses Correia Silva leva Alex pa tribunal sobri Cabo Verde Interilhas? Kual é razon? Nhos skrebe. Agora, ami N tene 3 resposta pa es pergunta. Djenti, nhos skrebe, nhos interiaji, pur kauza, oji é mi, manhan pode ser bo. Si nu kebra es barera li, kel-li ka ta kontise más. Purki redi sosial é livri i indipendenti pa spresa. Nton, Trump ta poba tudu merkanu na kadia. Trump ta poba tudu merkanu na kadia pamodi kuza ki es ta papia di Trump nen Ulisses ka txiga un gota na osianu di kel ki Trump ta pasa di atakis di tudu kuza nu bai dja nhos skrebe nhos skrebe nhos skrebe nhos da nhos opinion razon primeru N gosta di opinion di Cisaltina Pereira tene o mesmu opinion ku primeru pontu di meu. Será ki é medu di skándalu? Kel é primeru di tudu, Ulisses Correia Silva. Será ki é medu di skándalu di es kuadrilha? N da un resposta en pergunta ki é pa fika subtendidu ô pa nu spera rezultadus. Será ki Ulisses leba-m pa tribunal pur kauza di e tinha medu di skándalu? des prusesu Kabu Verdi Interilhas? Kel é primeru. Dja sta pasadu. Sizaltina ganha na kela. Dispos. Dispos, será ki é abuzu di puder? Purki, ku tudu koitadu ki ta lebadu pa tribunal, ka ta parse na tilivizon, ka ta dadu na jornal, ka ta nada, un primeru-ministru ta leba, ta le, ta, le, Ulis é un levianu. Ulis é un primeru-ministru levianu. É un primeru-ministru ki ka sta kapasitadu pa gobernaba Kabu Verdi. Dja N dura ta fla es kuza li, purki Ulis Correia Silva, komu el é primeru-ministru, e atxa ki ael e pode leba piskador, agrikultor, pulidor, labador di karu, kortador di sinora, kazu ki é mi, pipinu, ki ta faze salada. Ker dizer, anos nu ka ten puder di nu papia. Si éra un majistradu ki papiaba, ki fazeba un post sobri es prubléma la di Kabu Verdi Interior, baziandu na Onda Amarela, Ulisses Correia Silva ka ta lebadu tribunal. Ma Ulisses Correia Silva, subi vulumi di bu tilifoni, bu ka sa ta intimida ningen. Mas, bo ja éra, bo éra un bes. Bu ka konsigi pon na tribu na kadia, bu ka konsigi ben distruin, é ka gosi li ku ta ben konsigi. I es Cabo Verde para todos, Francisco Carvalho nxinta djuntu ku el nluta pa es ganha, pa paicv ganha. Si paicv ganha é povu di Cabo Verde ki ganha, pa tudu povu di Cabo Verde sta li sakedu, xintadu pa nu ben konstrui un Cabo Verde para todos. Por kauza paicv dadu konfiansa é pamodi abuzu di puder. Komu N ten vós na internet, Ulisses Correia Silva e ta panha rabidanti, e ta panha kondutor di taksi, ningen ka pode papia. So bu papia ta pô ma bo abo ka konxe lei, bu ka sabe di nada. Ker dizer, kel-li ta fladu abuzu di puder. E ta abuza na puder. Ulisses é abuzador di puder. Nu kontinua. Será ki é abuzu di puder? Kel-la é sugundu, xa N da-l nóta, kel-la dja sta pasadu. Terseru é, será ki é intimidason ki nos governantis na Kabu Verdi mete, inkuti povu na kabésa? Funsionárius i majistradus, ti juízis às vezes ten medu di prunúnsia. N sa fla, si juízis ten medu di pâpia, si prokurador di repúblika ten medu di pâpia, José Landim é kontroladu. Un procurador fora di prazo. Si presidenti da república ten medu di abri boka pa papia, ke José Maria Neves, José Maria Neves ka ta papia. E ta ben papia só kes kuza ki ka ten, ki ka ta ten nenhun efeitu di problema. El é magistrado, ma el tinha ki papia na txeu perseguison di Francisco ka sta na vista di tudu algen. Kantu Francisco foi intimidadu, nhos odja algun publikason di José Maria Neves ta fala sobri Ten un até es tive atrito, mas apago. Kel é ka problema di meu, N sa ta fala di nha problema, di un presidenti, e odja un governo kontra Kambra Munisipal, kosta viradu, kapital e Ulis ta subi na stribu ta fla ki kapital é ka problema di kapital di Praia é ka problema di governo. José Maria Neves fika kaladu ka pronunsia, José Maria Neves dja serba presidenti di Kambra di Santa Catarina pa un anu, dja serba 15 anu di di primeiro ministro e dja el sta ku 5 anu di primeiro di presidente da república. E ka podia tinha nenhum pronunciação di equilíbrio es es guerra entre Câmara, nhos obi bem kuse ki N sta fala ku nhos, entre Câmara e governo, presidente da república el é el é observador El é konsilheiru, a el é fiskalizador, é xefi di Stadu y e sta na Konstituison kabuverdianu. El é pa faze Konstituison funsiona. Ora ki ta nomiadu un enbaixador, ki kel enbaixador, moda Abraão Vicente, ki Ulisses leba pruposta pa Abraão serba enbaixador di Kabu Verdi na Purtugal, José Maria Neves veta. Purke ki José Maria Neves veta? Purke Abraão ka ta ka ta djunta tudu rikizitus pa ser embaixador di Kabu Verdi. É sima tanben Filu, ki era embaixador ki Ulisses leba pa serba embaixador la na la na Kuba. José Maria Neves veta. José Maria Neves é pa luta pa estabilidadi ó pa el sta la komu un águia. É o chefe de Estado Maior. Guerra, problema entre Câmara e governo de Ulisses Correia Silva, no ka obi nenhum publicação, nenhum nada. Kel é factos. N ka sa penaliza José Maria Neves, não, sa fala factos. Pamodi txeu algen ti di PAICV, to é PAICV ta maltratadu, mas não. El é presidente, el ka pode papia. José Maria Neves deve papia, deve faze encontro ku. Ku Primeiro Ministro Ulisses Correia Silva e Francisco Carvalho xinta na mesa pa diskuti problema di país, porque país é el ki é presidente di país. N sta sertu ou n sta eradu, gentis? Si sta sertu nhos da dedu pa altura. N sai kuma txeu algen ta pensa na kampanha di José Maria Neves, ma José Maria Neves tanbe ka faze nada di poi Cabo Verde kabesa baxu nes presidensial, kuma mi n ka oia nada ki faze. Nton el fika mo nulu, ka sin? El fika nulu di kes prublema li. Ok, nu kontinua. Será ki é ka intimidason? Intimidason é un krimi. Ora ki bu ta intimidadu, bu sa ta tradu bu direitu. Anos tudu é un stadu, stadu soberanu, autónimu, livri, indipendenti i dimokrátiku. Nton ninhun kes ki ta da pa mos é Deus di Kabu Verdi, ningen é ka skravu di ningen. Na skravatura, skravu, kolonus, donus di skravu ta fla skravu pa mata kabesa, skravu ta mata kabesa. Skravu bua di rotxa, skravu ta bua di rotxa. Skravu ba, ba, ba deta, ta ba deta. Pamodi skravu tinha tudu, era un, é moda un, un katxor, mo nha katxor. N ta fla nha katxor, ba deta. Fika ketu! Kel-li kel-la, nha katxor tudu ta obidise-m. Nton, nos guvernanti ta intimida-u si bu ka fika ketu. Sima nhos tudu ki ta odja live, tudu algen ki ta odja live, ki ta da pa ma nhos é balenti. Balenteza é ka briga, nau. Balenteza é ka koba, nau. Balenteza é ka da algen tiru, da ku faka, anda armadu, ben Facebook, ben fika dos algen ta diskuti, ta briga ku konpanheru. Ka kel-li ki é balenteza. Balenteza é konhisimentu, sabedoria. Ómi valenti é ken ki faze avion. Ómi balenti é kel ki muda tioria di teoséntrika pa elioséntrika, ki é Galileu, ki é ba para na kadia pa es mata-l, pamodi el ka podia mudaba kel tioria jeoséntrika pa jeoséntrika pa elioséntrika. Tanbê, sima txeu pensador, Martinhu Luteru, ki dividi Igreja Katólika Apostólika Romana en prutestantis, ki surji kalvinismu, luteranismu, nazarenu, tudu kes prutestantis ben di un ómi ki disidi, sima Kabral, ómi valenti é Kabral, ki un ómi pikinoti, jóven, rapasinhu, tirmina skóla, fla, nau, nu sa ta ben toma nos téra, e djunta algen. Valenteza é ka sta ta ba jináziu, trena, sta fórti. Bu briga, bu da algen na obidu, bu sta na boxe. É ka kel ki é valenti, não. Omi valenti é ka kel-la. Omi valenti é kel ki ta kontribui pa susesu di se país. Nton, N kre fla nhos tudu ki sta li sin mi, tudu algen ki sta na Voz di Povu, ainda ki nhos nhos ka papia, ki nhos ka da rostu pa el, nunde nhos ka ta atakadu. Nunde nhos ka ta atakadu. Ta atakadu é Alex, ka? Ora ki da di ba tribunal é Alex. Ora ki da disidi matadu é Alex. Ora di intimidadu é Alex. Anhos é sentu, nton signifika. Ke mi é voz di nhos tudu. Tudu nhos sta na live. Mas N ka sabe N kobra nhos. N kobrau. N kobrau pa N ser bu voz. N kobrau pa N sufri prison. N kobrau pa ulixi intimida-m. Pa guvernu, un guvernu ke sta fla Kabu Verdi é kes país mas dizenvolvidu di Afrika. Ta intimida voz di povu. Un algen, un fidju la di mai, emigranti la di bairu, la di Txadinha, ki ta korta sinora, fidju da riku kredina, i un algen ki ka ten ninhun imigranti sima un ka kre imigranti sima un ka kre ami é povu, ami é povu. É la na Kabu Verdi un majistradu, un primeru ministru, un guvernu di mais di 20 menbrus di guvernu, ministru, ku 30, 42 diputadu ou kantu e tinha dentu di parlamentu, ta priokupa ku un voz di povu por kauza di live ki N sa faze? Kel é priokupanti. É pamodi, será ki kel é intimidason? Agora nu en fala go mas profundu. Kel-li é kes 3 kauza ki N faze sobri kual é razon ki Primeiro-Ministru leba-m, Ulisses Correia Silva, leba-m tribunal. Primeiro, será se N ta faze só un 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 pequeno refresco pa algen ki entra pa pa pode konpanha pa N sen pasa pa otu fazi. Será ki Ulisses Correia Silva tinha medu di eskandalu ki Voz di Povo sa ta papiaba ki Kabu Verdi interidas 40 milhões di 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 dólar? Kel é un. Pontu 2, Será ki é abuzu di puder purki el é primeru ministru, el é xefi di kel kuadrilha ki ten na guvernu, di guvernason, ki é golpi institusional ki dadu na Kabu Verdi, ki el é tenta uza se puder, se forsa pertu di puder judisial pa el ba ten influensia, pa el odja si el ta. Para voz di povo mo se paran é para nhos ok terceiro é será ki é intimidason intimidason significa ki bu ten ki ten medu é ta pou medu é ta intimidau bu ka podi papia bu irmon ta txomau nhas irmon txoman nhas primu txoman nhas amigu txoman nhas vizinhu txoman algen la Canadá odja na tilivizon na Canadá e na tilivizon di Cabo Verde e na RTP África dadu si Ulisses Correia Silva, primeiro-ministro, algen ki konxe nha família. Ami nen ka konxe-l. Nen ka konxe-l. E konxe nha família, e konxe nha mai, e konxe tudu nhas família, ma ami N ka konxe-l. E odja Ulisses Correia Silva, e un imigranti, Alexandre Alex Évora, e di un, di uma página di Voz do Povo, foi levantado um processo pelo primeiro-ministro Ulisses Correia Silva, vai ser capturado, muito monte de coisa. Ali e txoma algen, pa mi ka tinha kontaktu, e txoma algen pa pergunta algen se é verdadi, se pamodi e fika ku medu, pamodi e konxe nha família interu. Bu sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? Algen txoma-m ta fla-m ki la Kanadá algen txoma-l ta fla-l se é verdadi ki N sa ta djobedu internasionalmenti. Na Purtugal tanbê famílias ta txoma-m ta fla-m si Alex, Abo nton, Ulisses sa ta djobe, Ulisses dja labanta un prosesu ki tribunal sa ta djobe-u pô na kadia. Nton, kel-li é un skándalu. É afeta nha vida en termus familiar, en termus di algens a volta di mi. É priokupa algen. Ulisses debe labantadu un prosesu. Ulisses Correia Silva debe labantadu un prosesu. Mi, agora nu ben pa segunda fazi di live. Ke Cabo Verde interu ilhas. Ok? Pamodi ka, N ta ben splika nhos na Cabo Verde interu ilhas nhos ta pode intende razon go ki Ulisses e governantes leba-m pa tribunal. É ka Ulisses ki leba-m tribunal, é ka Ulisses ki leba-m é kuadrilha di governu di MPD. É tudu kes, es xinta na mesa, es fla si, no, kel individu li nu ten ki para-l. Sima es fla, nu ten ki trava Francisco Carvalho. Nu ten ki para Ministério Público. Nu ten ki impidi Francisco Carvalho. Ami tanbe kela, só kes ka ta papia kela, porque ti es kria lei. Es tenta ngana algen na parlamento, poi sa kria lei pa penaliza algen ki ta sta online. Kela na ki mundu? Kantu bes na parlamento nhos obi Pulítikus di mpd, nhos krê PAICV, PAICV ka papia kel-li. Nunka PAICV é kóntra direitu di liberdadi di spreson di un sidadon kabuverdianu. PAICV ta difende kel PAICV li ki sta, kel ki staba na opozison nunka akuza un algen pamodi vídiu ki fazedu. Nton mpd komu é un kuadrilha di kuruptus ki N ta txoma nhos, ki N ta ditirmina nhos, nton mpd labanta tudu kontra tudu algen di Facebook. Es ben ku milísia dijitais, es ben ku ditrators, es ben ku perturbadors, es ben ku inimigu di Kabu Verdi, es ben ku tudu nomi ta ponu. Anos nu ka sta na governu, anos nu ka sta na parlamentu, anos simplesmenti anos é un sidadon kabuverdianu ki sta difende nos interesi. I es fla es ta kria lei pa puni tudu i es ta tanben es ta munutiriza, Abraão Vicente foi ta munutiriza tudu algen, wise pa tribunal. Tudu algen ki kumenta tudu kuza, nhos odja un situason di pulítikus ki nu tinha frenti di país. I na parlamentu, es ba tenta intimida algen ta papia di milísias dijitais ki ta sta na diáspura. Pamodi na Kabu Verdi ka ten milísia dijital. Kabu Verdi ka ten milísia dijital. Na Kabu Verdi ten un é César Gomes ki ta faze live ki ta papia sobri korupson na Kabu Verdi. Só César Kabu Verdi no stress. N ka odja ninguém, ma César ka ta txomadu di milísia, ta txomadu di milísia nos sta fora di país pamodi nos imigranti nos nu evolui. Nos nu sai fora, nos nu sai di gate. Kabu Verdi é un águia asa kortadu dentu di un jaula, dentu di un kapuera. Kel águia dentu kapuera ka ta funsona. Águia é pa faze voo altu, ka si? Dentu kapuera águia ta more so di tristeza. Agora nu para li nu odja. I Kabu Verdi interias. Nu pega na Kabu Verdi interias. Primeira kiston ki N sta li ta mensiona, N ta agradese Manuel. Manuel da Rosa ki faze Manuel da Rosa ou Manuel Rosa ki faze es abordajen sobri es asuntu Cabo Verde Interilhas. Nton ba invistiga na se pájina, nton tra alguns anotasons purki ora ku ta faze un studu sobri un matéria bu ten ki ten informason. Bu ka pode ben pa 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 Facebook, pa bu kanbra, pa bu abri boka pa bu papia atoa. Nton faze un pikenu invistigason li si N ser un invistigador. Ok? Nhos ben odja trabadju ki N faze, ma mi ningen ka sa paga-m kel trabadju li. N sa faze es trabadju li pa ajuda judisiáriu, pa ajuda Tribunal di Konta, pa ajuda novu Prokurador Jeral di Repúblika, pa ajuda Francisco Carvalho, pa ajuda Guvernu, Administrason Interna, pa odja modi ki ta ben konbatidu es situason li, ka? Nu é odja. Kabu Verdi interilha kuandu ki foi kriadu? Kel-li pergunta. Nhos responde-m. Kuandu ki Kabu Verdi interilhas foi kriadu? Kabu Verdi interilhas foi kriadu kuandu Ulisses Correia Silva prepara pa toma guvernu di Kabu Verdi na 2016, ki el ganhaba ileison. Dispôs di ki Ulisses Correia Silva, mpd, ganha ileison, es kria Kabu Verdi interilhas. Foi kriadu. Kabu Verdi interilhas ka izistiba. Nhos obi ben. Nhos obi muitu inpurtanti es li. Kabu Verdi interilhas kriadu en rilanpagu, en vlosidadi laika 360 kilómetru pa óra. Imajina un karu 360 kilómetru pa óra. É sin ki Kabu Verdi foi di noiti pa dia. Es kria tudu kel mekanismu, na pokus dia es kria un enpreza ki txoma Kabu Verdi Interilhas. 51 pur sentu es atribui a purtugesis, ki é Transular, i 49 fika Kabu Verdi. Agora nu ta ben papia di si, mi ku nu ten ten prublema. Kabu Verdi Interilhas foi kriadu pa propriu sistema. Kabu Verdi interilha ka izistiba. Ok? Kel-li fika klaru. N sta sertu ô N sta eradu? Kenha ki konxe Kabu Verdi interilhas antis di 2016? Na undi ki Kabu Verdi interilhas izistiba, ki viaja ô i funsiona antis di 2016? Nhos risponde-m. Ka ten ningen ki ta prova-m u kontráriu. Ka ten ningen ki ta prova-m u kontráriu. Ulisses Correia Silva, nhu ten muitu kuidadu ku es lokura di nho li, dja pasa limiti. Nu kontinua. Komu foi kriadu juridi, juridika, juridison di di konstu, di konstru, konstituída pa Kabu Verdi Interilhas? Komu é ki foi juridikamenti konstituída Kabu Verdi Interilhas? N kre sabe juridison Modi ki papeladas, mo ki foi kriadu Kabu Verdi Interilhas? É ka so nomi. Nomi Kabu Verdi Interilhas ten go ses statutu. Modi ki foi kriadu pa jurista, pamodi ten ki pasa pa tudu prusesu. Ningen ka sabe. Bu sabe? Si bu sabe, bu pergunta-m. Si bu sabe, bu fla-m ki digu. Kenha li ki ta fla-m PAICV foi kriadu dentu di PAIGC na divizon entri Guiné-Bissau i Kabu Verdi na 1981. O CID foi kriadu na 1978 pa un grupus di imigranti ki disidi kria un partidu pa difende interesi, N ka sabe di kuzê, N ka sabe N entra na UCID. MPD foi konstruídu na 1990, 89, 90, na undi ki es sai di dentru di PAICV. PCD foi konstruídu na primeru mandatu, fin di primeru mandatu di, na anus 90, di dentru di MPD. PRD di Jacinto Santos, PCD di Eurico Monteiro, PCD é di Jacinto Santos, ki PRD ki é Partido Partido Renovação Democrata. Na também na fim di 90, na 90, na 90 ki digo. E qual di undi ki Cabo Verde Interilhas sai? É ka sai di armadores di Kabu Verdi, purki tinha armadores di Kabu Verdi na guvernu di Ulisses Correia Silva y tinha Fast Fair ki ta fazeba kel transporti marítimu dentu di Kabu Verdi. N krê faze nhos es pergunta li, di undi ki Kabu Verdi Interilhas sai? Nhos responde-m. Será ki Kabu Verdi Interilhas sai di dentu di MPD? Será ki é governu di Kabu Verdi ki kria Kabu Verdi Interilhas? Kel é so pergunta ki N sta dexa nhos. Nhos responde-m. Nhos responde-m, djentis. Di undi ki Kabu Verdi Interilhas sai? Modi ki foi juridikamenti konstituídu Kabu Verdi Interilhas kantu es sa ta legalizaba el? Kel é pontu fulkral. Nu da mas un pasu. Kel-li dja N papia del kuandu é ki foi konstituídu juridikamente. Quem são os verdadeiros donos de Cabo Verde Interilha? Dja N pasa pa númeru 3. Quem são os verdadeiros donos de Cabo Verde Interilha? Quem são os donos de Cabo Verde Interilha? Nu krê sabe. Nu ta lenbra ki na inísiu di Cabo Verde Interilhas, Olavo Correia dislokaba a São Vicente na undi ki tinha servidoris di governu di Ulisses Correia Silva. Será ki na kel noiti ki Olavo Correia Silva sta na São Vicente ki será? N sa faze pergunta. Será ki na kel noiti di Olavo Correia Silva dividi kel 49 por sentu di Cabo Verde Interilhas ki é asionistas kabuverdianus ki es skodje ses sirvidoris pa faze parti des kuadrilha di Cabo Verde Interilhas? Kel-li é Manuel Rosa ki skrebe es parti li. N ba panha na se artigu ki el skrebe. Manuel Rosa éra un enbaixador, axu eu, na governason di MPD. É un ómi ki ta skrebe u ki el el ta pensa purki el konxe realidadi di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi ben? N ka sa ta, N ka sa, é ka mi ki sa fla nau, sinplismenti N ba faze piskiza na artigu ki el skrebe. É muitu inpurtanti. Manuel Rosa fla ki na, na Mindelo, na kel époka, fazedu un enkontru na São Vicente ki staba kes servidoris di governu ki kel será ki e dexa pergunta tanbe será ki kel 49 por sentu di ason na konstruson di Kabu Verdi Interilhas ki ki Olavo dividil pa ses pa pa é un kuadrilha Kabu Verdi Interilhas será ki ta pertense a MPD? Asionista nunka fladu. Nton nhos ta da benefisiu di dúvida di un pergunta. Kabu Verdi Interilhas nunka fladu ken é asionistas di Kabu Verdi Interilhas nasionais. Nu sabe ki Transolar é 51 por sentu. Kel otu 49 por sentu é kenha? Nu oi mas kel-li dja sta. Tanbê, kual é konkursu, modi ki é klauza di konkursu ki Kabu Verdi Interilhas, kriadu di dia pa noiti, ganha es konkursu? El responde-m, É guvernu ki ta faze konkursu. Nhos responde-m antis. Nhos responde-m. Si é governu ki ta kria konkursus y ta da indísiu, ki N dexa pergunta, será ki Kabu Verdi Interilhas é ka di propriamenti mpd y governantis di mpd? Ken são os asionistas? N sa dexa pergunta. Agora, governu kria, nhos odja prusesu ti txiga na kel 40 milhons ki propriamenti governu ki mete Kabu Verdi na kel porkaria la. Kriadu, kriadu un empresa ka bu Stadu ki ta ben karega kel empresa la. Empresa leba Kabu Verdi pa tribunal. Empresa kriadu go sin ki guvernu subi puder. Nhos ba ta odja. E será ki kantu Kabu Verdi Interilhas subi puder, ha? E subi, não, e, e Ulisses Correia Silva subi puder, MPD, que se kria Kabu Verdi Interilhas, kriadu Kabu Verdi Interilhas. E. Será ki es ka sabia ki Cabo Verde Interilhas ka ta podia kunpriba tudu kes klauza absolutu di funsionamentu di es enpreza na Cabo Verde? Abo ka ten dia di bu kria un enpreza du nada, sen barku, sen dinheru pa ba satisfaze nisisidadi pa kunpri tudu kes rikizitus ki Cabo Verde sa ta prisizaba na transporti maritimu. Abo po ten transporti maritimu e teknolojia di ponta. Barku, avion e teknolojia di ponta. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kuzê ki é teknolojia di ponta? Teknolojia di ponta é kes teknolojia más avansadu. Abo barku é ka brinkadera no. Po barku transporta ilhas dentru di Kabu Verdi é moda avion sa transporta. So ki un é na mar kel otu é na altura. Ok? Nu para i nu pensa li, será ki es ka sabia ki kria un enpreza di dia pa noiti bu ka ten komu satisfa i bu ka ten komu kunpri kes klauzas ki bu ta podu pa kon ki es prusesus li di transporti maritimu funsiona dentu di Kabu Verdi? Abo sen barku sen dinheru bu ta ganha konkursu? I si bu sta ganha konkursu, es ta perguntau, aprizenta prova ki bu tene barku i bu tene dinheru. Abo ka pode poi algen na konkursu pa el ten barku i ten dinheru i ka tene prova. Bo ka pode ba konkursu, xa bai na un kuza, na trabadju, ba konkursu, fala sin, para li, abo kuze ki bu kuze ki bu studa? Ami é advogadu, el ta fala, aprizentan diploma. Na ki universidadi ki bu studa? Kantu anu bu ten ta studa? Bu ta, bu ta fla sin, porque mi sta fazen tudu kel pergunta li, minha diploma li si li, kel li nha diploma, mi N sta tudu ku kondisons di N sta nes konkursu li. Kabu Verdi interu entra konkursu sen kondisons i sen pergunta. Kabu Verdi, ka, modi ki guvernu di Kabu Verdi e ta atxa nos ku nos frota nasional ta funsiona ku normalidadi, e ta ben ku un enpreza du nada, e ta kria un konkursu du nada, kel konkursu ke kria kel enpreza ki ben du nada, e ka ten ninhun suguransa pa el da-l kel monopóliu di transporti marítimu dentru di Kabu Verdi. Nhos odja un situason. Kabu Verdi interu ilhas ben sen dinheru, sen barku. Agora, Kabu Verdi interu ilha foi ta binha ku 5 barku. Kabu Verdi interu ilha ka ben ku 5 barku. E ka tinha dinheru di kunpra 5 barku, e ka tinha 5 barku. Modi ki guvernu di Kabu Verdi ta abri mon di armadores kabuverdianu, fast ferry, un di kes, e ta panha un, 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 un vertente ki é muito importante porque nos é arquipélago. Bu ka ta sai di un país, di un ilha pa kel otu, sen bu pasa pa barku ou pa avion. Mo ki rabidantis ta fun ta, ta abastese ilhas? Mai ka ten hortalisa, mai ka ten frutas, mai ka ten arroz, ka ten farinha. Tudu ilha di Kabu Verdi ta, ta vive di transporti di barku pa alimenta ilhas, pamodi ilha ka ta produzi, nu ka ten fábrikas, nu ka ten nada. Nhos sa ta odja un kel é prioritáriu na un arkipélagu, purki sinon ilha ta fika ta, ta entra na un kolapsu gravi. Pamodi el ten ki ten medikamentu, el ten ki ten evakuason, el ten ki ten suguransa, el ten ki ten suguransa alimentar, el ten ki ten Tudu pa ki país pode dizenvolve. É ka praia ki ta dizenvolve Kabu Verdi. Ta dizenvolve Kabu Verdi é tudu ilha i tudu ilha ten ki sta konektadu ku transporti marítimu. Avion é pa transporta pasajeru, nu ka ten transporti di karga na avion. Nton, modi ki el ta panha un enpreza du zeru, el ta panha, el ta pô-l kel negósiu la na mon, sen barku, sen nada. I u ki é inkrível, nhos obi, para N faze anotason. N sta li sim. I u ki é inkrível, u ki é inkrível, nhos odja go kuzê ki kontise. Kantu es da monopóliu a Kabu Verdi Interilhas, Kabu Verdi Interilhas ben un mo dianti, un mo tras, nun priti. Kabu Verdi Interilhas kriadu sen fundu. É ka un multibilionáriu. Se éra Michael Jordan ki kriá Kabu Verdi Interilhas, el ta lebaba 10 barku ô 20 barku pa Kabu Verdi. Ma Cabo Verde inteiro é criado, se jurisdição, se tudo coisa, mas Cabo Verde inteiro agora que tem fundo, que tem dinheiro. Mo que tá cria uma empresa, bu ta pôr ba toma mercado ele sem dinheiro, sem barco. Se ele se é trabalho, é transporta passageiro. E para barco anda, e para trans, para fazer transporte marítimo. Se é para barco, funciona. Bu tem que ter capital. A vou pôr um barco sair de praia para meio, e tem que ter capital. Bu ten ki paga tripulante, bu ten ki paga konbustível, Bu ten ki paga i, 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 i é na por. Bu ten ki paga tudu, bu ten ki, bu ten ki paga, tudu é pagu. Kombustível, abo, abo pa un barku sai di praia pa mai karagadu di karga, e ten ki ten dinheru pa pode subsidia kel viajen. Ok? Nton, modi ki abo bu ta panha un enpreza, bu ta da-l un trabadju ki el ka ten barku, el ka ten dinheru? Algu sta mariadu. Agora, nhos odja go, modi ki mákina di es kuadrilha di guvernu di Kabu Verdi funsiona. Komu, kel-li nu ta ba pa ária 5, komu Kabu Verdi interilhas, Komu Kabu Verdi interu ilhas ka ten barku ka ten dinheru, nton stadu di Kabu Verdi ba toma barku na kes algen ki staba armadoris i fast fair toma barku Barlaventu i tudu kes barku ki ten ki ta funsionaba Sota Ventu i Praia da Guarda e ba toma barku na armadoris. E ben traze e da Kabu Verdi inteirinhas. Mas, e, e ka so kel barku la. Dispos, kantu e da Kabu Verdi inteirilhas barku, pa, pa funsiona na Kabu Verdi, Kabu Verdi inteirilha foi ta lebaba 5 barku novu. Kel 5 barku ti inda ka txiga, fika ka txiga. N ta fala na kel momentu la. Kuzê ki u lixu guvernu di MPD faze? E mata armadoris kabuverdianu. Mpd é assassino di investidores kabuverdianu. Mpd es es kaba ku kabu ku povu di Kabu Verdi. Porque tudu dinheru di Kabu Verdi interilhas e ta fikaba dentu di Kabu Verdi. Na mon di armadores di Kabu Verdi. Porque ninhun ninhun Nhos obi, ninhun armadores di Kabu Verdi ou Fast Fair sa tra dinheru di Kabu Verdi pa poi na Merka ou pa poi na Europa. Dinheru ta fika tudu entri Kabu Verdi e ta kria produtu brutu internu i sirkulason di kumersu. I Kabu Verdi interidu es ta kriaba otus vertentis, es ta dizenvolveba. Es ta, Kabu Verdi interidu nau, kes armadores di Kabu Verdi, kuzê ki es ta faze? Es ta faze milhoria. na vida finanseira di Kabu Verdi, es ta alimenta kofri di Stadu di Kabu Verdi. Tudu banku ta sai a benefisiar logu ki es ten ses dinheru la depozitadu. Pamodi un enpreza ka ta poi dinheru so na un banku, el ta distribui se dinheru na banku pur kauza kada banku el ta tra se benefisiu, ki é en termus di impostus, impostus nau, en termus di, di, modi ki es ta fla, mi óki bu poi dinheru, juru. Kada banku ten se diferenti juru, ten se. Bu se, un empresa ta ten kontratu ku banku, bu ka ta ten un, un banku. Ok. Ka ten i, i, i exclusividade di banku na un empresa, ma ba, kel é negócio. Nton, kuzê ki ta kontise? O governo da MPD mata maiores comerci e, e, e maiores investidores cabo-verdiano que é na área mais sensível de Cabo Verde, que é transporte marítimo. Exclui se fidju di kontrola transporti maritimu na Kabu Verdi. E ben ku un enpreza vaziu, pobri, sen dinheru, sen barku, e toma armadores, rota, e toma barku, e ntrega Kabu Verdi interilhas. Agora, u mais inkrivel, pa Kabu Verdi interilhas funsiona, e tive un subsídiu ki propriamenti governu, nhos obi, es kria Cabo Verde interilhas di noiti pa dia, kaba es ben da-l barku, kaba go es ben injeta-l 750 mil kontu anual pa el pode opera na Cabo Verde. 7.7 ou 8 ou kuazi 8 milhon di dóla pa subsidia pa kes barku pode funsiona e pa tudu kel operason di Cabo Verde entre ilhas funsiona. Gente, kel-li é só na un país di bandidus e koruptus ki kel-la ta kontise. Kel-li se na Merka es ta sta na kadia moku es. Es toma, es toma empresa, es toma monopólio, es toma barku, es da Cabo Verde interu ilhas, es da-s monopólio, só Cabo Verde interu ilha ki pode faze viajen, es da-s barku, kaba es fla si, nau, gosi gó nu ta bende nhos 750 mil kontu anual. 750 mil kontu pa opera. Cabo Verde Interilhas ta kobra bagajen, ta kobra karga, ta kobra tanben pasajeru. Presu altu, Francisco fla ki e ta ben subsidia, subsídiu di stadu pa proteje povu di Cabo Verde pa ki viajen fika baratu pa tudu algen ten asesu a viajen. Cabo Verde Interilhas dadu 750 mil kontu. Kaba, el e ta kobra tudu koiza ki ta entra na barku, barku é ka di sel. Ker dizer, Kabu Verdi da-l barku, kaba, Kabu Verdi fika ta paga barku. Por exemplo, bu aluga un kaza, N ta aluga-u kaza, ka N ta fla si, kaza é kel-li, ka N ta fla si, kaza é 40 kontu pa mês, inda mi ki ta da-u 40 kontu pa mês. Kaza ku é di meu, kaza é di meu, N ta da-u 40 kontu pa mês pa bu pode mora na nha kaza. Abo bo, bo ki ba aluga-m kaza. Abo ka ten dinheru pa paga-m. Subsídiu. Xa-m fala ku nhos un koza muitu inpurtanti. Subsídiu é ka inprista dinheru. Inprista dinheru é un kuza, bu ta da, ka bu ta dadu. Subsídiu ka ten ritornu. Ker dizer, kofri di Stadu di Kabu Verdi fika ta sustenta, é moda un mai ku fidju. Mai ku un bebê, e ta da-l mama, e ta da-l papa, e ta da-l tudu kuza. Mai ka ta kobra fidju kumida, nen agu, nen banhu, nen bati ropa, nen nada. Mininu ten tudu direitu pa mai ki ta kuida del. Kabu Verdi torna Kabu Verdi interida é ma un bebê. El ki da Kabu Verdi interida tudu kuza. É, é ka stranhu. É ka stranhu es asuntu li. Kabu Verdi interida ka traze ninhun benefísiu pa Kabu Verdi, sô prejuízu. Kel é prejuízu e estrutural di enpresa e di servisu di enpresa. Kabu Verdi interida ka ta pode opera na Kabu Verdi si ka ten dinheru ki Stadu ta da-l. Stadu da-l barku ka da-l dinheru. 750 mil kontu. Agora, gentis, nhos atxa ki kela foi sufisienti? Nhos atxa ki kela foi sufisienti? N sa faze nhos es pergunta li. Nhos fla-m si kela foi sufisienti. Nhos ka ta kridita ki subi guvernantis briu na kel kau, ki N ka sa fla nomi pa ka fika mal, sima es fla baka, briu ki mata baka. Olavo Correia, Abraão Vicente i kel kuadrilha di mpd. os benefisiadus, es fla si, nau, 750 mil kontu ka ta txiga. Es faze un enkontru di ministru, un enkontru di ministru, pa es dibati sobri es kontratu li ki ta txomadu pa, pa muda kontratu, pa kontratu ten retifikason, ki ta txomadu adenda. Adenda é mudansa di kontratu, nomi tekniku, adenda. Nton, xinta tudu ministru, fazedu tudu akordu, podu un valor. Kel valor ka fladu, é kantu ka kumunikadu. Kantu ba fazedu es kontratu ku Kabu Verdi Interilha, ovi alterason di numeru. Gentis, matmátika é izatu. Na matmátika, si un kaza renda é 50, é ka pode ba fika sen. Mi si N akorda ku bo, ki nu xinta na meza nos tudu, nu fai 50, kaba ora ki bai na ora di asinatura, bo ta sina, kel é un di kes sinhor ki sina, N ta ben faze otu vídiu. Pamodi es leba-m tribunal. Ami N sa ta difende nha kabésa li, si ni au mesmu ténpu difende Kabu Verdi. Nhos odja. Sinhor fla ki asina dukumentu, el fla si, Ami e ka lé prusésu di asinatura kantu es asinaba, pamodi na enkontru entri ministrus, na ses enkontru, e odja valor. Nton, komu dja el sabia di valor, el sa txiga asina. Es altera valor, es sina riba di un valor ki ka izisti. Ki sai na tilivizon, sai na jornal, sai na Facebook, ki tudu mundu odja. Ma N tene nomi di kes senhor, N tene tudu kel koiza la, asin. Nhos odja un situason di 750 mil kontu, es fla si, no, nu ta multiplika-l, kel li na gabineti di, di finansa, Olavo Correia, ki traze, pamodi el ki sta na finansa. Es pasa 750 mil kontu, multiplika-l pa 2, el ta da 1 milhon. i 500 mil kontu. Nhos imajina go. Un enpreza ki ba Kabu Verdi, un enpreza kriadu na Kabu Verdi, po Kabu Verdi Interilha ka kriadu na Purtugal. Kabu Verdi Interilha ka izisti na Purtugal. Kabu Verdi Interilhas ka izisti na Purtugal. Ki izisti na Purtugal é Transsolar, ki ta faze viajas entri Angola, Kabu Verdi, Purtugal, Mosanbiki, Transolar i ET. ET é un enpreza tanben ki é mutu más grandi, Transolar é parti di kel ET. Nhos ba ta odja. I es fla, Nau, en vês di nu fika ta da Kabu Verdi inteiru di 750 mil kontu, Nton nu ta da-l 1 milhon i 500 mil kontu anual. Ago es duplika-l kontratu. Barku, es ka ten barku, es ka ten dinheru, es es ba faze negósiu, en vês di Kabu Verdi inteiru ki pa pagaba tudu inpostu, tudu kuza, pa Kabu Verdi ganhaba fundu di taxas ku Kabu Verdi inteiru, purki ta bai na por, e ten alfândega, e ten tudu kes prosesu, orla marítima, koisa, poluison sonora, poluison du ambiental, ma ta larga fumu, tudu kes prosesu, barku ta paga tudu kila. Nhos sa ta odja? Nton, kel Kabu Verdi Interilhas, el e bai moda un algen nun priti, un mo dianti, un mo tras. Sen bolsu, poi ka tene ropa, sen kalsinha, sen trus, sen sutião, num priti, si for prisizu inda kabelu tradu, karekada, mo di meu, tra pistana, tra penteiu, tra tudu kel ke ten di tra, bai peli peli, sen nada. E dadu fatu, e dadu guarda-fatu, e dadu i algen pa faze-l makilajen, e dadu tudu kondisons, inda ku banku di dinheru, inda ku barku na mar. Kel-li ki foi metaforicamente. Agora nhos odja li. Es kria un pa ten adenda dja da problema entre Cabo Verde, Estado de Cabo Verde e Cabo Verde Interilhas. Porque Cabo Verde Interilhas leba Cabo Verde a tribunal. Un empresa ki bai vaziu, un empresa ki dadu 750 mil kontu, Un enpreza ki dadu barku, pagadu tudu kuza, ai el bende bilheti di pasaji, bende bilheti di karu, i bende tudu kel ki el ten di bende, ki é pa el ganha dinheru riba di subsídiu ki el dadu. Bo subsídiu é ka inpréstimu. Guvernu diviria inpristá es dinheru, ka ijiji dinheru. Nau, guvernu da-s dinheru pa es pode opera dentru di Kabu. Nu ka meste pa kel-la, nu tinha nos Kabu Verdi, nu tinha nos, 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 nos armadores i fast fair. Ta funsioná dentru di Kabu Verdi. Nu ka tinha prublema. Eu sa ta odja un situason. Agora, Kabu Verdi Interilhas, komu es es ten kel kau largu, 750 mil kontu ka txiga-s, es e aseita kel akordu, un akordu ki foi alteradu, dadus ki pasa pa 15 milhons ô kuazi 16 milhons, 15.5 milhons di dóla, ki éra 7.6 ô 7 milhons di dóla, pasa pa 15.6 ô 7 milhons di dóla. Gentis, si nhos fla-m ki govérnu di MPD ka debe ba para kadia, kel-li ka ten más. N sa ta splika nhos pasu pasu. Kantu es muda kontratu, es sina dukumentu, Ben abridu dispos ki es ka asina tudu dukumentu ki kuze bai fala Cabo Verde interior fala não Cabo Verde tem ki pagan 40 milhões de dólar 40 milhões de dólar não é 750 milhões é 750 e 40 milhões não e tem ki paga 1 1 milhão e 500 mil conto ki é tudo kes dívidas ki Cabo Verde Cabo Verde ka paga Cabo Verde interior não Cabo Verde acumula dívidas Subsídio Gente, kel é loucura própi. Abo é dívidas ki Cabo Verde kria ku un empresa ki el e poi dinheru ku un empresa ki el é da barku, ku un empresa ki ka izisti. El kria dívida ku abo mo ki ta kria dívida ku un algen na bika, algen na bika abo un algen na bika go mo ki bu ta ten dívida ku el? El ka ten pessoa dinheru, el ka ta dau kumida, el ka ta dau nada, el ka ten nada di dau. Mo ku ten, mo ku un algen na bika go, abo bu ta debe un algen na bika, un algen na bika ki nunka ten dinheru, nunka izisti, el nada el ka dau. Bo ki ta dal el, bo, en vez di el ki sta debeu, bo ki ta debel. Kabu Verdi nterida leba Kabu Verdi, stadu di Kabu Verdi, kela kualker algen ta pudi faze kel trabadju la. Ambrosino, Ambrosino, N sa responde so Ambrosino, Ambrosino. Bu sta lonji di realidadi di bu fala kela bu se pamodi kela ka un kalker algen nau kela é so grandi bandidus ki ta fazi kela kela é bandidus profissionais ku jurista djuntu kes bu sa ta obi ku konsilheru djuntu kes ku ministru djuntu kes ku tudu bandideza di kela é abo bu ta podu la bu ta mori bu ta da ataki pamodi bu ta reklama ma kel koza ka podi ser. É ka pode ser, só se bo é grande bandido então. Awo kel é, kel é pilon di bandido pamodi es ki é governador di Cabo Verde. Es ki é governo di Cabo Verde. Abo modi ki un mai ku pai ki ta viola mininu, ki ta mata mininu, ki ta da mininu fomi, abo bu fidju bu ta maltrata? Nem fidju di otu algen konta mas bu fidju dentru di kasa. Nha jenti, porku ka ta maltrata se liton, katxor ka ta mata se katxorinhu, Águia ka ta mata ses, nu ka ten nun animal ki ta mata ses, ses kria. Abo governu podu na puder pa administrason, puder administrativu izekutivu di Kabu Verdi. E ka podu pa mata Kabu Verdi. Governu di MPD entra governu pa mata Kabu Verdi. Ago modi ki bo, bo ki po protejem bo ki ta mata. Ago nhos odja kuzê kontise. Kel adenda pasa pa 1 milhon e 500 mil kontu ki é 1 pontu i 1 pontu 1 pontu não, é kantu? 1 milhon i 500 mil kontu ta dau 15.6 ou 7 milhon di dólar. Na undi ki Cabo Verde sai ku kel dinheru? Ki ben da 40 milhons di dólar. Pamodi bu ta paga NIF, bu ta paga kes prosesu, ta paga tudu koisa, tudu kel inkluídu nel. Pa bu pode ba tribunal, bu ten ki ten un kustu extra ki es ta fala paperwork, ki é trabadjus di papelada. Ka ten ninhun advogadu ki sabe se trabadju sen kobra-u. Es kria, es, na kel adenda da prublema. Kabu Verdi fla, nau, nu ka ta paga-u kel dinheru. Kabu Verdi ka fla ma nu ka ta paga-u kel dinheru la. Kabu Verdi ka fla, guvernu ka fla, guvernu ka fla. Nu tene rezistu, guvernu ka fla. Ya, ok, podu notísia na. Jornal y na tilivizon. Kabu Verdi sta dever uma dívida di 40 milhões di dóla a Kabu Verdi Interilhas. Ami, Manuel Rosa y mas otus algen, purki é un trabadju konjuntu, N ka sa ta da méritu a nha pesoa, é un méritu a tudu algen ki trabadja a volta des prusesu. Ami N tinha algen infiltradu ki tinha tudu prusesu na mon di modi ki kel koiza la funsiona. Algen nton txoma-m, tudu dia nu ta xintaba 10, 15 minutu, alvês na nha trabadju N ta toma nha break, Só pa reunion, ku kaneta na mon, pa N pode ben splika povu kuzê ki sta pasa. Manuel Rosa ta trabadjaba en tenpu, purki el ten txeu konhisimentu. Manuel Rosa ta trabadjaba en termus más di skrita di post, nton ami é di live. Má nu ta trabadja indipendenti. Nhos sa ta odja? É dos frenti. Nu kumesa faze, el kumesa ta faze se post, ta kustiona, otu algen tanbe Kumesa ta pega na post djuntu kel. Ami na live N fika mi so. Mi so ta fala, ta aborda sobri es asuntu di Cabo Verde Interidas dia i noiti. N pasa semanas i mais semanas ta dibati mi ku nha algen ki N tinha infiltradu ki ten tudu dukumentason di modi ki koizas ta funsiona. I nu kumesa ta kistiona modi ki Kabu Verdi Interilhas forma, kual é juridison di Kabu Verdi Interilhas, modi ki ganha konkursu, modi se ta konsigi satisfazeba nisisidadi des konkursu, ke Kabu Verdi Interilhas, ki fundu ke ten, e ten barku, e ten keli, modi ki Kabu Verdi, Abraão Vicente sina keli, nu kumesa ta traze tudu kel koiza li. É ka, é ka tilivizon di Kabu Verdi, tilivizon di Kabu Verdi ka ta papia. Pamodi nu ka ten jornalista di investigason purki redi di guvernu di MPD e silensia tudu jornalista. Ninhun jornalista ka podi ba pegaba na kel artigu pa ba investiga. Purki so pega koredu kel trabadju o ti podi da kadia. Nton, nos ki ki ka ta dipende di guvernu di Kabu Verdi, nton nu kumesa ta papia koizas trilha. Agora, anos ki lebadu pa tilivizon. Live di Voz di Povo, post di Manuel Alves, po, po, Manuel Alves, Manuel Rosa. I monti di algen, purki kel é un koza fokadu ki staba determinadu, mas é Manuel Rosa ki N oita publika, Cecília, ma tudu es, ma mas é Manuel Rosa ki nu ten ki fala, pamodi un koza mutu inpurtanti, purki é un omi ki ta sa, el ta skrebe txeu, el é baziadu na kila. Ago, Yuka, i Manuel Alves, i Bela Veiga, tudu algen ki sta a volta del ta publika tanbe, ta da ses opinion, pamodi a partir di la nu kumesa ta poi lumi na fogera. Nton kel lumi ba ta spadja tudu algen ki ta faze vídiu, ki ta faze post, ki é interesadu na kes asuntus li, kumesa tanbe ta manifesta i povu tanbe kumesa ta sabe. Nton, kuzê ki kontise? Es ba kria un tribunal arbitral na kel prusesu ki ningen ka sabia. Tribunal arbitral pa ke ku juridison internasional. Tribunal arbitral é un tribunal ki bu ta forma kuandu bu ten un negósiu entri un stadu, pur izenplu, entri un stadu i un enpreza stranjeira. Purki Kabu Verdi, 51 pur sentu di Kabu Verdi interidas é, é, é stranjeira, ke, ke transular. Ok? Nton, Kabu Verdi, Stadu di Kabu Verdi, pa sina es akordu li, si ten un atritu, e ten ki ten un statutu. Kel statutu é dukumentus, dossiê del ki ta fla-u kes klauza di kontratu. Ma komu dja nu faze uma rabulisu ki dja strilha, é moda un algen ki dja roba go, dja diskubridu go, sa ta papiadu, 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 e ta dizorienta, e ta ba djobe poi kuza na lugar, e ta djobe konpo situason. É moda algen ki viola mininu, pa enkuantu ningen ka sabe. Tudu sta ok. So kumesa ta papiadu. Mãe viola mininu, mininu sangi bazi, kel otu, kel otu, eu, e pasa na rua e obi algen ta papia, logu dja e ta priokupa. É sin tanben ki guvernu di Kabu Verdi priokupa. Agora, si kria un, un tribunal ki txoma Tribunal Arbitral, ki é ku leis legisladu pa tribunais internasional, ki Kabu Verdi nunka tive un tribunal arbitral. Nunka Kabu Verdi pasa pa kel situason la. É primeira vez. Kel tribunal é 3 juízes ímpar, ka pode ten empate. Juiz, un juiz ta difende Cabo Verde Interilhas, un juiz ta difende interesse di Cabo Verde, kel otu juiz é nulo. El ta disidi ora ki obi tudu, tudu dos, kabe ta, kal des ke ta da razon. Mas komu é un kontratu kriadu un fabrikason di kurupson a volta di toma dinheru di Stadu di Kabu Verdi, kel juiz pindi pa ladu di enpreza ki es me ki é guvernu di Kabu Verdi i, i tanbe Transular, enpreza kriadu rilanpagu. Kel enpreza, enpreza di Kabu Verdi Interida é ka internasional, é ka ten rais. El, el nase di dia pa noti ku guvernu di MPD na puder. ki entra na konkursu. Nton, kel-li sta klaru, ka? Kuzê ki kontise? Nhos sabe kantu ki pagadu kes juízis? 25 mil kontu pa dividi pa kes 3 juízis. Gentis, pa bu faze un, un, un sentensa, pa kada juiz resebe 8 mil, 8 mil i tal, 8.200 ku 250 ou 200 ou 200 ou 300 325 kontu nka sabe ka valor si bu paga 25 bu dividi pa 3 e ta dau 8 mil e tal kada un des xa-m fla asin ka pagadu juiz pa faze un disizon un di kes juiz era ministru di justisa di governu di Ulisses Correia Silva Simon é mo ke txoma Simon nomi sin nhos odja un situason ma mi nteni tudu ses dokumenta mi nteni tudu koisas i N sabe kuzê ki N sta fala ku nhos agora nu odja di kantu tribunal arbitral disidi ki kel 40 milhons é a favor a Cabo Verde agora nu strida nu faze kel eskandalu ka sin kel eskandalu agora Olavo Correia Silva nhos é nhos é ti undi ki Kes djentis meste ba kadia. Olavo Correia Silva, kantu es ben faze anúnsiu, es ka kritikaba. Es ka labantaba nun prusésu kantu ka bende. Olavo Correia i Ulisses Correia i prubléma ba parlamentu. Pa nhos odja so puder di sidadania, puder di sidadania. I es ben go da pa dodu pamodi es sa ta leba Kabu Verdi interu ilhas a tribunal. Pamodi Kabu Verdi ka pode paga kel dinheru pa es, sabendu ki é es ki sina tudu dukumentu, tudu rubrika. Abraão Vicente é ministru di mar, Olavo Correia é ministru di finansa i tanbe mas uns grupus di ses kapanga a volta del. Gentis, nhos odja un situason. Agora, Kabu Verdi, Olavo Correia, ki nunka papiaba na asuntus, es ba ranja ses advogadu pa ben difende interesi di Kabu Verdi. Si é es ki asina dukumentu, si é es ki kumesa es prusesu li desdi kel subsídiu di 750 mil kontu ki ben trokadu pa 1 milhon i 500 mil kontu, a es tudu dentu di kel prusesu la ku tudu kuza. Es ka brigaba. You didn't take you, you, you take shower? So man, we're gonna be late. Yeah, we going. Yeah, we have 12 minutes. Yeah, it's 12 minutes. I'm gonna have it, I have it in front of me. Então, o que é que tá acontece? E, e Olavo Correia e governo de Cabo Verde nunca defende interesse de Cabo Verde. Eles defendem seus interesses. Canto coisa de estrida, eu gostaria de mostrar Ta ben da-nu pa dodu. I modi algen ta roba-u, kaba ta ben da pa dodu pamodi e ta ben faze di vítima djuntu ku bo. Nhos ta ntende? E ben go, es ben ranja advogadu. Ago nu, nu para li sin, riba di kel-li. I, ago, xa-m fla nhos un koza li sin, go. Kes advogadu ki es ranja é kenha? Kenha são juristas ki governo di mpd ranja? N kre dexa es avizu li pa juristas y tudu pesoa, e ta da 8.3, 8.3, sin, 8.3 milhon, ya, y mil kontu. Nhos odja li, nhos faze un koza, no, Ambrosina, é 25 mil kontu, ya, 25 mil kontu divididu pa 3 e ta da 8.3, ya, ok. Nton nu odja, 8.3 vírgula e something, 2 ou something like that. Ponto 3, pamodi ta da 330 resta mas 1, kel 1 ta divididu pa 2, se, ma N ka sabe faze konta, nu oi pa la. Nton, kuzê ki kontise? Kel avizu pa tudu kes advogadu, tudu nhos ki involve na es prosesu li, nhos ta ba responde na tribunal. N ta pidi nhos pa nhos difende nhos kabésa. Purki si nhos ka difende nhos kabésa, nhos ta fika mal vistu. I tudu algen involvedu na es prusésu li, N ta pidi pa podu fotu di tudu es. Tudu asionista ten ki podu ses nómi. Ten ki divulgadu na tilivizon, na rádiu, na jornal i na Facebook. Purki é propriedadi di Stadu di Kabu Verdi. Si algen roba-u na bu kaza, si bu ka kre poi se fotu, é ok. Si bu ka kre kondena-l pa tudu mundu sabe, ok, pamodi kel-li é bu interesi. Ma interesi ki ta leza tudu kabuverdianu, tudu kabuverdianu ten ki konxe kenha ki sta na prusésu di es situason li. Ki é muitu inpurtanti, ki na Kabu Verdi ka ten transparénsia. Kel-li ta bai pa Francisco. Francisco, óra ki un algen viola un kriansa, el ten ki podu na primera pájina la, el e viola kel kriansa. Pa tudu algen sabe, pa pa ka dexa-l ba viola. Txeu violador viola un, viola dos, viola tres, viola kuatru, pamodi ningen ka sabe si el é violador, so ta papiadu. Ta papiadu, ma ka ta fladu nomi, ka ta podu. Ma óra ki na Mérka ta podu na paredi, na tudu postu di, pur izénplu, si un algen viola un mininu na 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 Northampton, ke ke el ta dadu sentensa, el ta fazedu fotu, el ta kadia, si el sai di kadia, ke ba more, pur izénplu, la Everest, pulísia di Everest ten ki tene se fotu pa poi na paredi, pa tudu algen sabe, dentu di skuadra, pa tudu algen sabe, pa identifika ki kel algen violador dja ba more la, pa tudu algen toma atenson, si es odja-l na un kalker lugar. Pa difende kriansa. Nton na Kabu Verdi prisizadu kriadu kes lei li, lei di traze transparensia di kriminozu, kriminozu ka pode skondidu. Un algen ki ta mata, un algen ki ta trafika, un algen ki ta burla, un algen ki ta fai lavajen di kapital, un algen ki ta roba, un algen ki ta viola, un algen ki ta dadji, ses fotu ten ki sta diklaradu pa odjadu ma é krimi. Abo mo ki ta skodje, bu ta sukundi krimi? Rostu di autor di krimi ta ser skondidu? Nau, e debe prezentadu pa tudu povu di Kabu Verdi sabe, na Olanda, na Inglaterra, nu sai, é kel algen li ki mata kel algen li. É kel li na Kabu Verdi, kel lei li meste, meste djobedu, purke ta da suguransa sosiedadi. Ano nu ta skonde se, se subrinhu di ministru, mo, pur izenplu, N ka sabe N papia pa ka fika mal pamodi. Pa ka fika mal. Algen mata algen, se fotu nunka podu na Facebook. Algen mata algen ba kadia, kondenadu, nunka podu se fotu na Facebook, pamodi lei ka ta permiti pa poi se fotu na Facebook, axu eu. Au mo ki algen ta mata algen goi ka ta podu fotu na Facebook. Mo ki un omi ta dadji na mudjer ta paga ospital ta kondenadu ka ten se fotu ka ta podu na Facebook. Un algen ta viola kriansa ta ba kadia ka ta podu ses fotu na Facebook. Keli ten ki djobedu. Ago nu para li sin. Tudu advogadu, tudu kel algen ki faze parti des kuadrilha li nhos tudu ten ki ser identifikadu. Mi N ka kre pa prokurador, imajina, ki ta konxe-s Anos, Kabu Verdi xuxanti. Kabu Verdi é só juiz ki ten direitu di konxe bandidu. Ago, bandidu ka ta ataka juiz, bandidu ta ataka povu. Povu ki debe sabe di bandidu, di koruptu, di trafikanti, di tudu, pa povu difende. Abo juiz ka ta odja kes algen nunka mas. É xuxadera pa. Abo juiz ta julgau, nen e ka se su izisti. É ka se na undi bu mora, ken ki é bu mai, ken ki é bu pai, ken ki é bu primu, ken ki é bu família, ken ki é bu mudjer, ken ki é bu fidju, na undi bu ta mora, kuzê ku ta faze, kuzê ku ka ta faze, mo ku kris. Juiz ka sabe nada di bo. El ta bai se sentensa, el ta odja-u, dispos ta ba kau. Nau, é ka si nau. Tudu kumunidadi debe sabe, tudu algen di otu kumunidadi ki ka sabe kenha pa ten fotu, pa kon ki Kabu Verdi ser más suguru. Kel-li é maior diféza ki un sosiedadi ta vive ku transparénsia di kriminozu. Kriminozu ta protejedu más di ki povu. El ta podu na kadia, el ta dadu kafé, almosu, jantar, kau di deta, tilivizon pa el odja i guarda pa guarda-l. Ningen ka ta entra la. Anos nu kre pa kriminozu podu na tilivizon pa ten pa ten un jornalista di kriminalidadi. Nhos odja, un jornalista di kriminalidadi, dizem, tudu semana ô tudu mês el ten se prugrama ki el ta traze pa ben fla kantu krimi ki kumetidu, kes ki mandadu pa kadia, ki ba tribunal, ki mandadu pa kadia, ki absorvedu, ki dadu sentensa tanbe ki kondenadu. Pa nu pode akonpanha vida di nos di nos di nos kriminozu. Anos abo si abo si bu invenena un fonti di agu ki tudu algen ta bebe, e ka ten ki apresentadu tudu algen pa algen ka bebe kel agu? No, ka bebe kel marka di agu li, pamodi kel marka di agu li e sa ta e sa ta da algen diarreia. Agora algen ta mata algen. Algen ka ta podu fotu na tilivizon, na jornal, ka ten. Ker dizer, nu ka ten ninhun kuza. Kel é un di kes pontu inpurtanti. Txan ka foka so na kel-li, ok? Nu é mas un otu prusesu. Abo, ora ki Francisco subi puder, kel advogadus ki Olavo Correia kria, pamodi es es ba skodje ses advogadu. Governo skodje quem são os advogados de Ulisses Correia Silva e Olavo Correia? Nhos responde-m, é ses amigu. É algen ki ta benefisia-s. Quer dizer, abo, abo ka ta, abo governo di, di MPD ka sa kria un advogadu ki un Amadeu. Por exemplo, un advogadu mo Amadeu. Pamodi, ó ki es ta papia kel, Amadeu ta fla si, não. Kel prosesu li sin sta mal. Nhos, nhos muda di keli, ki di kela, ki di kela. Abo ten ki ser un advogadu, bandidu, kuruptu, ladron. Kes grandis lavador di dinheru, grandis falsifikadoris di advogadu, eli, advogadu ladron e pior di ki un algen ki ta tra kartera na bolsu. Un advogadu ladron e ta robau na lei. Advogadus di Kabu Verdi e ta robau I el ki ta pô-u na kadia. Ten un monti di advogadu ladron dentru di Kabu Verdi. E ta roba-u, e ta pô-u na kadia. E ta toma-u bu kaza, e ta toma-u bu txon, e ta toma-u bu karu, e ta toma-u ti si for prisizu bu mudjer. Advogadus koruptu. Ten advogadus bon, ten advogadus mau. Ten juizis bon, ten juizis mau. Ma un advogadu ki ta viola mininu, ki konxe lei, Kazu di kel ki Roberto senpri ta papia ki se nomi é Nilton César Andrade ou César un koiza si Nilton César. El é un advogadu e ta viola mininu. Ago mo ki un advogadu Ki konxe lei ta viola mininu. El é ka sabe pamodi el ka pode viola mininu. Kel-la sa poi ensinu noson, ka? Djentis, un advogadu viola un mininu é más diferenti di ki un di ki un kalker algen viola mininu. Pamodi el é konhesidor di lei. Sima es ta fla. Melhor bu ka konxe palavra, bu ka kunpri, di ki bu konxe palavra, bu ka kunpri. Abo un algen inosenti é diferenti ku un algen konsienti kumete un krimi. Ka sin? Agora nu, nu kontinua li sin. Kes advogadu kriadu pa guvernu di Kabu Verdi é propi di kuadrilha di mpd, di guvernu di mpd. Ami N ka sabe es é kenha, purki ki Olavo Correia ka anunsiaba antis ki es ba faze mudansa di 750 mil kontu pa 1 milhon i 500 mil kontu, es ka fazeba, es ka entraba en prusesu ku Kabu Verdi interior. Só dispôs ki baza, ki nu baza-l na redi sosial, redi sosial tene puder. Kel, djentis, N kre fla nhos un kuza di si li. Prugrama di kel-li e ten un puder inkondisional. Nhos ka ten noson. Tudu majistradu, tudu guvernantis, tudu algen, sô papiadu ses nómi, es ta mandadu kel óra pa es ba odja. Si es ka ta kre odja, pamodi es sabe ki sa Milharis di algen ta odja-l. Nton tudu ten medu di vós di povu. Ka ten un pulítiku. Ulisses Correia Silva ten más medu di vós di povu di ki di Francisco Carvalho. Ma gósi Francisco Carvalho xinta na puder, gósi gó Francisco tene faka ku keju na mon. Ke PAICV. Abo ora ki ami N ta abriba boka N ta papiaba, Olavo. Ulisses Correia Silva, tudu es, es konxe-m. Es, es pasa-m penti finu na undi ki N ta trabadjaba, kenha é nha mai, kenha é nha família, na undi N ta mora. Es ten tudu nhas informason, penti finu. Ma penti finu! I óra ki es ta ba reunion, kes kes reunion di emergência di governo di alguém di a mim tem alguém infiltrado dentro di tudo lugar se ma ma Deus ki ta poi kes alguém lá pa fazer kel trabalho ka são bo mi ki ta paga não mi ka ta paga ninguém bo mi ka tem dinheiro e nhos ka ta paga-m ka sim então mi ka tem dinheiro mi ka tem fundo então Deus ki é responsável desse programa abo se vi diáspora kaba Ma Deus fla, Alex, N ta ben da-u un prugrama midjór ki Sivi di Aspa. Mi ki kria Sivi di Aspa. Mi ki é simenti di Sivi di Aspa. Mi ki é róstu di Sivi di Aspa. Movimentu. Kantu e kaba, foi un tristéza pa mi. Ten algen ki ti nen ka ta papia ku el mutu. N pô-l di ladu. N ka ten nada kóntra el, pamodi N ka krê kansa kabésa. Nton, Deus ben kria Vós di Povu, ki Vós di Povu é un prugrama di benson. Li ka ten nun pulítiku, ka ten nun ser umanu ki ta kaba ku vós di povu. Nhos sabe pamodi? Pamodi li é bo. Nton, dispôs di ki Olavu ben poi es adivogadus li, nhos ripara, nhos ka obi papiá di 40 milhons, mas óra ki es, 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 es poi un prosesu kóntra Kabu Verdi interu, ilhas, kóntra prosesu ki Kabu Verdi interu ilhas poi kóntra Kabu Verdi, Nton es es poi tanben Olavu nega. Olavu nega ma di Olavu ka bu ka bu kridita na Ulisses, ka bu kridita na Olavu. N ta pidi-u dizimola. Kes dos individu li, N ka sta fora Abraon, pamodi Abraon é un txitxara, Abraon é un pó mandadu. Kes dos individu li é individu prigozu. Ka bu kridita nes. Ka bu kridita na nada ki Olavu ta papia, na nada ki Ulisses ta papia. N sta pidi nhos favor. Kes homens li é um é mais é pessoas não grata pa povo de Cabo Verde, pa coitados. Es destrui txeu vidas de cabo verdianos. Agora nhos obi, es ben ranja ses advogado. Desde que es poi advogado, es poi caso na tribunal, nhos odja, tudo kuza kaba. Agora, Cabo Verde Interilhas, xa-m vira página. Cabo Verde Interilhas sa ta ben rivindika. Nhos obi, nhos obi ben kuzê ki N sa papia ku nhos. Kel é spiritual. N sa ta fala nhos ku vizon di águia. Cabo Verde Interilhas sa ta ben labanta un kel prusesu ta ben iziji pa Cabo Verde paga-l ke 40 milhons di dólar. Agora. N sa termina vídeo ku kel-li. Kabuverdianus y kabuverdianas, Ulisses Correia Silva, governu di MPRD dja perde ileison. Nton Kabu Verdi interu ilhas dja perde rais. É moda bu ten un panela di 3 pé, kes kalderon di 3 pé. So un pé kebra, panela ka ta da pa kuzinha, moi ta kai. 2 pé ka ta sakedu. Nton, governu di MPD dja kai. Abo Ulisses Correia Silva, N ten otus vídiu más fudi, xa-m ka pa palavra, N ten otus vídiu más karegadu. Abo Ulisses Correia Silva é Sissoco di Kabu Verdi. Kantu Carlos Veiga perdeba ku José Maria Neves ka tinha prublema, MPD trankuilu. Kantu paicv perde ku MPD, Kabu Verdi paicv trankuilu, ningen ka tinha. Ma kel guvernu di MPD li, Ulisses Correia Silva kai, é Sissoco ki kai na Kabu Verdi. Porque Ulisses ten kontaktu ku Sissoco, e rasebe dinheru di kuadrilha di Sissoco, fladu pa Alberto de Barros, e e sa ta ben pa live. Sa ben pa live más vezes. Porque governo di Cabo Verde recebe dinheiro di um alguém considerado di cabeça di narcotráfico. Um governo envolvido com um homem que na onde 5 milhões de euros ta sair di Guiné-Bissau, 140 e tal milhões entra Guiné-Bissau, na onde que kes dinheiro sta? Di tudo kes arma que entra ilegal na Guiné-Bissau pa própria organização, mas nka sa bai na Guiné porque Nes momentu li é Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é o Sissoko di Kabu Verdi. É o testa di feru di Kabu Verdi. N ta txomau pa bu propriu nomi. Purki Sissoko ben Kabu Verdi, abo é uniku ki resebel i Fonseca ki resebebel. Nu ta lenbra tudu li klaru. I nu odja ko kse kontise li. Kabu Verdi interilhas, nhos pode pripara. Nhos pode da ataki, nhos pode faze kuzê ki nhos ten di faze. Kabu Verdi ka sa ben da nhos ninhun dinheru propi. É pur isu ki N sa pidi tudu kabuverdianu es apoiu li a es movimentu. Nos nu ka pode dexa PAICV, Francisco Carvalho, Presidenti, y menbrus di guvernu, di novu guvernu, Ben difende es interesi li di Kabu Verdi es so. Purki guvernu ta podu, guvernu ta tradu, ministru ta podu, ministru ta tradu, primeru ministru ta podu, primeru ministru ta tradu, presidenti di repúblika ta podu, primeru ministru, anos nu ka ta podu pa nu tradu di Kabu Verdi. Nton, tudu algen ki sta na es movimentu li, di un Kabu Verdi para todos i un transformason. Ninhun sentavu di Kabu Verdi ka pode sai pa Kabu Verdi Interiris, e muitu pelu kontráriu, Kabu Verdi Interiris ki debe paga kofri di Stadu di Kabu Verdi, purki si ten korupson, nhos obi ben, Kabu Verdi Interiris, si ten, si, si ta fazedu un invistigason internasional si for prisizu. Nu ta pidi pa Francisco, pa governo pidi un intervenson internacional di investigason, pessoas profissionais na área, pa ben desmantela kel empresa la em termos de o ki kontisi entre se formason, ses acionistas e também sobre nada es ka ben kel pa Cabo Verde, subsídio ki es dadu e dispos es leba estado di Cabo Verde a tribunal. E nos tudu e lebanu tribunal. Nton nu ta pidi un intervenson, si for prisizu, internasional, ki nu ta pidi Francisco Carvalho pa faze es investigason di Cabo Verde Interilhas, porque son milhons. Si Cabo Verde Interilhas foi benefisiadu na formason, na konkursu, modi ki Cabo Verde Interilhas, modi ki Cabo Verde Interilhas ganha konkursu? E ten ki ten klauza. Si Cabo Verde Interilhas foi benefisiadu. Donos di Kabu Verdi interidas foi proprius governantis. N sa fla si, aki ao kondisionalismu aki. Nton, signifika ki nu tene un redi di kriminozus a volta di transportis na Kabu Verdi, ki é kel Kabu Verdi interidas la. Si, N sa dexa keli. Nu ten ki sabe ken é asionista di Kabu Verdi Interilhas, kual é juridison y juridikamenti ki e foi konstituidu, ken é sons asionista, kuandu e foi kriadu, kual é klauza ki entra na konkursu. Modi ki ganha konkursu, modi ki subsídiu, kenha são os donos de Cabo Verde inteirinho. Agora, lei ta fla si, si un empresa, kel mi ki sa ta fla nhos na lei spiritual, acho Cabo Verde ta sigi kel li, si un, si un empresa foi kriadu na korupson, nton tudu benefísiu ki kel empresa tene na korupson, Ke foi injetadu dinheru, signifika ke ten ki manda tudu pa tras. Kabu Verdi Interilhas nton ten ki ben paga tudu. Si Kabu Verdi Interilhas é un máfia inplimentadu, si é un máfia inplimentadu dentru di Kabu Verdi, Kabu Verdi Interilhas ten ki ben paga sentavu pa sentavu pa tudu distornu i i prejuizu ke da na kofri di Stadu di Kabu Verdi, para alén di barku. Ke foi ta trazeba ke ka traze, para alén di barku ke dadu, para alén di dona Tututa i Xikinhu ke leba ke barku bedju ki da so prejuizu, ki krianu prublema, kes un prublemon, para alén di rabidantis ki perde tudu ses bens, para alén di tudu koizas. Nton, N ta pidi tudu kabuverdianu pa nu pripara, purki es movimentu síviku é un movimentu pa ajuda transformason psiko-sosio-kultural kabuverdianu. N ka faze vídiu pa pulítiku, nau. N faze vídiu pa nos kabuverdianu, pa nu pripara, purki ta ben sai un dukumentu, N ta spera ma sa ta ben sai, Kabu Verdi Interior es ka sa ta ben abri mon pa sai un dukumentu pa sinadu, pa ba investigadu Kabu Verdi Interior, purki so es odja es live li. Es ta kumesa preokupa. Un di kes preokupason é tenta intimida-m. N krê dexa Kabu Verdi interidu es asuntu li ben klaru. Ka ten ninhun algen na mundu ki ta intimida-m dentru di lei di Deus. Ka ten. Sô Deus na séu, ma Deus ka ta intimida-m, purki el é Deus di amor. A verdadi nos libertará. Ulisses Correia Silva traze tudo kel ki foi kriadu foi un fantasma, tudo sa ben kai. Monti di algen pode ba para kadia, ka so na, N papia oji so di Kabu Verdi interilhas. Nhos oia, tilivizon di Kabu Verdi, jornalista, ami N papia so di Kabu Verdi interilhas pa un ora i tal. Es ka ten notisia. Abo nu tene TACV, nu tene aeroportu. Nu tene handling, nhos ba ta odja, nu tene merkadu di koku, praia lix, nu tene un monti di prublema, kaixa ekonómika, gentis, INPS, Iletra, gentis, é un monti, é un kuadrilha, otéis, pa mi N tene txeu informason, Otéis ki memu menbrus di guvernu é sósiu des. Guvernu ta ba retu ses otel. Nhos odja, es ta paga un renda di 400, nhos atxa ki é un? É ka un nau, é más di 20 lugar ki kel guvernu 60 li sa pagadu. Ami N odja un lista, N fla, Credo, rapaz, bo ka ten konta. Nton, son milharis i milharis di kontus. Ki propriamenti nos governanti rouba kofri di stadu di Kabu Verdi. Nton, tudu algen pripara pa es movimentu anti Kabu Verdi interinas. Es movimentu difende Kabu Verdi para todos, difende rikeza di Kabu Verdi. Pur isu ki nu ta konsideradu país más dizenvolvidu di Áfrika, ka pulítiku. Nu tevi pulítikus más koruptus di ki kes. Bom, na Guiné-Bissau, korupson di Guiné-Bissau é mal fetu. Guiné-Bissau é, é só es é, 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 bu ta atxa, bu ta atxa un governanti nen lê ka sabe lê. Di Kabu Verdi, Kabu Verdi ten profissional di pulítikus ladron, bon na português, bon na skrebe, bon na inglês, bon na diplomasia, bon na tudu kuza, ma koruptu. Agora, un izénplu, nu ta pode odja, nu tevi un prokurador ki foi suspendedu di Timor, e ten ki ben pasadu penti finu, ki el ki é responsável di tudu prusésu. Nton, djentis da para li, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, N ten nha viajen, N sa ben kontuina, ki Deus ta bensua-nu pa un Kabu Verdi midjor, purki nos tudu nu sta li pa un benefísiu di transforma menti di bo. Mi N kre pa bu pensa ku bu kabesa. Ka nhos dexa ninhun partidu, ninhun pulítiku. Da-u lavajen serebral. Pensa, ó ku ta pensa na bu kabesa, bu ta pensa na bu fidju, na bu mudjer, na bu família i na bu povu. Si bu ka pensa ku bu kabesa, bu ba pensa sima pulítikus krê pa bu pensa, bu ta vira fanátiku, ignoranti, sen dor, sen piedadi, bu ta fika mi ku bo ta briga atoa. Si anos nu tene falta di omesmu prubléma ku mi ku bo nu ta briga, PICV, MPD. Oh não, 90, 2000, nu ka kre 90 ku 2000, nu ka kre mas. Nu ka kre sabe di 90 ku 2000. Nu nu kre sabe di kel governu li ki ti inda ka entrega pasta, kel li ki nu kre ben sabe. A partir di Francisco Cavallo sa ben faze história. Si Francisco kre faze história na mundu, na mundu. Francisco si kre e ta txiga na undi ki Cabral talvez ka txiga porque gosi nu ten teknolojia. Francisco, ami N ta konselha Francisco Carvalho, si bu obi ku kes tradisionalistas pulítikus di Kabu Verdi, bu ta fika fora di modernizason da teknolojia, da globalizason, da dijitalizason du mundu un só. Purki kuantu más inpaktu bu kria na povu di Kabu Verdi pa muda país, más inpaktu bu ta ten internasionalmenti. Trump ta manda buska-u pa konxe-u. Tudu kes grandis ómens ki é prizidenti di tudu país du mundu, es ta obi bu nómi ta sua na ses obidu, pamodi es ta odja-u kómu un izénplu. Kel-li é un puder ki Deus da-u. Ka bu bota-l, ka bu dexa ningen tra-u di es vizon li, purkê bu vizon é ti fin. I dipôs N krê fla-u, Francisco Carvalho, Deus tene-m na es kaminhada li djuntu ku bo, pa konki bu ten un algen indipendenti ki ka di partidu, ki ka ta bajula-u, ki ka ta ba tenta ses interesi, nau, N sta li pamodi nos, mi, bo, nu ta ama nos povu. Vós di povu ta ama povu di Kabu Verdi. Nton abo, bu ta ama povu di Kabu Verdi, bu sta moradu la Vila Nova pamodi abo é di povu. Nton, kuzê ki N sta ta fla-u é mutu inportanti. Bu ka ta perde nha apoiu désdi ki bu poi povu asima di tudu. Purki nos objetivu ki nu trabadja ku bo pa nu pode ganha es ileison é pa vida midjora na méza di koitadu, na kes algen ki sta na baraka pa sai di baraka, pa kes mininus ki ka pode ba skóla pa ba skóla, pa kes idozus ten medikamentu, ten kondisons. Pa algen ki sta duenti pa ten ivakuason, pa ten asesu a saúdi, pa kes agrikultoris produzi ses produtu mas, piskador aumenta produson industrial, pa Kabu Verdi dizenvolvi. É kel-li ki é nos objetivu. Nos objetivu é ka partidáriu. Ami N sabe ki Francisco Carvalho, el se objetivu sta sima di PAICV. ki é um Cabo Verde para todos. Uma boa noite, uma boa tarde. Nhos tudo nhos compartilha porque es movimento li é genuíno cabo-verdiano. Tudo partido ta sta dentro, contido dentro desse programa li. Porque PAICV ta defende PAICV, MPD ta defende MPD, UCID ta defende UCID, sima mos di UCID fla kuma Francisco é kuruba, kel ki ami nsa defende, nsa defende Cabo Verde. Anos nu sta li pa Cabo Verde, nu ka sta li pa partido. E ka nu dexa ninguém di partido subiu li. Pamodi es é funsionáriu di Kabu Verdi. Tudu partidu, tudu organizason, tudu asosiason, tudu ki ta izisti é un servidor di se povu ô kumunidadi di undi ki el ta sta. Prizidenti di Kanbra é nha servidor. Nu ka pode da juelhu na txon pa ninhun di es. Es ki debe da juelhu pa nos. Pamodi es es ta trabadja pa nos, é ka nos ki ta trabadja pa es. Kel mentalidadi ten ki muda, prinsipalmenti nos imigranti ki ta poi dinheru na Kabu Verdi. Anos nu ka ta ser skravu mas. Nes prugrama li, ok, I'm going. Nes prugrama li bu ka ta ser, bu ka ta ser skravu mas di ningen. Ningen ka sta ben dou disi ku koruptus, ladron di Kabu Verdi. Kel-li nu ta kaba kel. Pamodi nos nu sta, nu en Kabu Verdi, nu en stranjeru pa nen djobe vida pa nu djuda nos família. Nu ka ben Kabu Verdi pa nu enrikisi koitadus ki ta entra magu, pobri, ta sai riku, gordu, donus di enpreza, fidjas da mai. Nhos diskulpa-m, raiva da-m N papia kela. Ma N ta dizeja nhos tudu uma boa noiti. Un Kabu Verdi para todu. Jesus! Love you Jesus love you ok Deus ku nos thank you thank you nhos compartilha es video tchau.